Bonsoir à tous, enn plezir pou retrouv ou pou linformasion an kreol dan laktialite azordi. Deziem booster dose pou bann adilt pe koumanse sa lindi 1ye out la. Zot kapav al fer zot vaksin dan 12 sant vaksinasion. Omaz a Pandit Rajendra Arun, fondater Ramayana Center dan Union Park. Sime ki al ver sa sant la pou ena nom sa pandit la, anons fet par Premie Minis azordi. Biro politik MSM pe elarzi, bann PPS ek depite MSM inn integre biro politik MSM azordi. Desizion ki'nn pran par Pravind Jugnauth pou ena osi bann aktivite dan pei pou selebre 40 an lexistans MSM. Jeux Commonwealth, trwa Morisien inn kalifie pou witiem de final dan labox. Zot inn gagn zot match yer. Ek dan Lamerik, 16 mor dan enn zour dan bann inondasion dan leta Kentucky. Dan Union Park, sime ki al ver Ramayana Center pou dezorme ena nom Pandit Rajendra Arun. Se enn omaz a so kontribision pou propaz bann valer ki ena dan liv Ramayan. Anons fet par Premie Minis azordi laba, akot li'nn devwal enn bist pou Pandit Arun, fondater sa sant la. Pravind Jugnauth ti akonpagne par so madam Kobita Jugnauth ek bann lezot personalite. Premie Minis inn dir ki bann zefor ek pasion par Pandit Arun pou partaz bann ansegnman Ramayana inn fer de li enn fis du sol morisien. Pravind Jugnauth inn osi dir ki se pandan gouvernman feu Sir Anerood Jugnauth ki enn lalwa ti vote pou met an plas Ramayana Center. Anou ekout propo Premie Minis. It all started in the early 80s with a radio program that focused on the Ramayana. The participation of Pandit Arun in that program, Manthan, gave him the opportunity to delve deep into this perennial source of knowledge, the Ramayana. This may well have been the main factor that inspired his mission to make Ramayana a part of every Hindu's life in Mauritius. It was under his active impulse that an act was passed in the National Assembly in 2001 to set up the Ramayana Centre. This institution, whose main objective is to disseminate spiritual, social, and cultural values, has become a symbol of the commitment of Mauritius to preserve cultural heritage of the Girmitiyas, the indentured Indian labourers imported to work in sugarcane fields in the 19th century. I sincerely believe it is our duty to transmit the cultural legacy of our ancestors from one generation to the next. His dreams, his mission, his discipline to achieve his goals would not have been possible without the contribution of his life partner, herself a scholar. Pandit Arun will live in our memories, not only for teaching Hindi and Indian culture or preaching adherence to Dharma, but also because he devoted a lot of his time and energy to the betterment of our society. I am glad to announce that the road leading to Ramayana Centre here at Union Park will be named after Pandit Rajendra Arun to honour his contribution to honour his contribution towards promotion of religious and cultural values. Tou bann PPS ek bann depite MSM dezorme form parti dan biro politik sa parti la. Desizion ki finn pran azordi par Pravind Jugnauth, azordi gramatin, e ki'nn aprouve a linanimite. 40 manm biro politik inn zwenn Pravind Jugnauth dan biro Sun Trust azordi dan Port-Louis. Avek sa elarzisman la, MSM pe pans pou intansifie so bann aksion dan pei. Kont randi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn rankont tou bann manm biro politik MSM an sa samdi gramatin. Ena 40 o total ek pou laplipar zot bann minis, PPS ek depite. Desizion elarzir biro politik MSM, se sef gouvernman ki finn propoz sa. E tou lezot manm finn aksepte sa propozision la. Joe Lesjongard ek Maneesh Gobin finn revinn lor elarzisman biro politik ek intansifikasion bann aksion parti MSM lor terin. Li konsern lintegrasion de tou bann kamarad depite MSM prezan se matin au sein du bureau politique du parti. Alor, nou felisit tou bann kamarad. Se a la reket kamarad lider e a linanimite ki le biro politik ki'nn desid pou lintegrasion de tou bann kamarad, inklian, li bon ki mo dir li, Roubina Jadoo, ki reprezant la sirkonskripsion nimero 2. Nou pe double, kwadriple, kintiple, comme vous voulez, me nou pe intensifie nou laksion politik. A se ki panse, la zot enn de dimoun dibout lor lari avek enn de ti pankart la, fer nou trakase, mwa mo dir zot, vinn get nou laksion lor terin. A se ki panse le MSM se zis bann depite ki asiz dan Lasanble, mo dir zot, vinn get nou laksion. Roubina Jadoo Jaunbocus intèg biro politik. Li aktiv dan sirkonskripsion nimero 2. Aujourd'hui, c'est avec beaucoup de contentement ek lazwa mo retrouv mwa pou réintégrer le bureau politique. Seki nou finn aprann, se le bureau politique du parti pe rekonstitie e boukou bann manm pe readere, setadir tou bann eli du gouvernman. E mwa, o nimero 2, mo finn touzour responsab pou okip la sirkonskripsion, kot dayer mo ti depite dan le pase. Donk, se being home, but coming back home again dan le biro politik. E le travay kontigne. Mo dir ki nou kontigne travay pou le pei, pou lapopilasion, pou Lil Moris. E nou pa ekout tou bann koze, bann demagozi, me nou kontigne travay parski boukou lavansman finn fer e pe kontigne fer. Premie Minis finn gagn lokazion koz avek sak manm biro politik avan ki li pran par a enn seans foto. E swit a prezantasion bann nouvo manm dan biro politik MSM, bann minis Joe Lesjongard ek Bobby Hurreeram inn fer enn konferans de pres kot zot inn anons bann selebrasion 40 an lexistans MSM ek osi bann aktivite pou sa laniverser la. Apartir sa lindi la, pou ena bann aktivite dan tou bann sirkonskripsion. Sinon, bann la inn osi koz lor enn rasanbleman ki pou fer le 12 out dan Triolet. Kont randi. Se antoure de tou bann manm biro politik MSM ki prezidan ek sekreter parti finn anim sa konferans de pres. Joe Lesjongard finn dabor koz lor bann travo dan Lasanble Nasional ek finn kritik latitid ek konportman bann manm lopozision. Joe Lesjongard finn apre anons selebrasion 40 an MSM ek demaraz enn seri laktivite pou lokazion dan bann 20 sirkonskripsion pei. Sou Sani Rood, kouma mo'nn dir li, e zordi sou le leadership de Pravind Jugnauth, nou ena mem vizion. Nou batir nou pei pou ki sak sitwayin ena enn meyer lavi. Kot nou pei ti ete letan le MSM pran nesans e kot le pei ete zordi, li enn realizasion san presedan dan nou pei. Nou'nn konstrir enn baz ekonomik solid e nou kone ki boukou fami finn benefisie de sa devlopman la. E zordi nou pe konn enn lot letap de devlopman dan nou pei avek nou lider Pravind Jugnauth. E se avek boukou de konviksion ki nou avanse. Mo donn enn lexanp, hein. Le MSM, inn amenn enn de pli gro proze infrastriktirel dan nou pei, kouma nou dir, enn mod de transpor modern, le metro. E mo panse dimoun rekonet. Zordi, bann seki pa ti dakor avek metro, zot mem pe vwayaz plis dan metro zordi. Bann sibsid ki nou'nn donn a lapopilasion, sirtou an set period de grann difikilte lor bann danre alimanter. E tousala inn posib, nou'nn dir li a sak fwa ki nou'nn anim bann konferans de pres, gras a lasolidarite dan nou popilasion, me prinsipalman gras a lakonfians ki nou lepep ena dan MSM, ti ena dan sa Anerood Jugnauth, e zordi ki zot ena dan Pravind Jugnauth. Maneesh Gobin finn revinn lor kontribision MSM dan Apartir sa lindi 1 out la, bann dimoun ki ena 18 an ou plis kapav al fer zot deziem booster dose kont COVID-19. Vaksin ki pe propoze se Pfizer ou Moderna. Bann dimoun ki anvi fer zot vaksin bizin al dan enn de bann 12 sant vaksinasion kont COVID-19. Pou fer sa lindi a vandredi ant 9 er ek 14 er 30, ek bann samdi ant 9 er ek midi. Bann detay dan sa reportaz la. Zordi gramatin, dan Mediclinic ki trouv dan Plaine Verte, Rajiv inn vinn fer so premie doz booster. Tou travay ki mo pe ale, me bann-la pe demann mwa si mo ena vaksin, e mo panse ki pou mo prop sekirite, pou mwa e pou mo lafami, se pou sa ki mo fer mo premie vaksin. Aster, li figir parmi bann 631 337 dimoun dan pei ki finn fini fer zot premie doz booster. Apre 4 mwa, mo fer mo deziem doz de booster. Mo pe atann mo dat ki pou donn mwa. Bann dimoun 18 an ek plis pou kapav fer zot deziem doz booster dan bann 12 sant vaksinasion apartir 9 er a 14 er 30 dan lindi a vandredi ek 9 er a midi dan samdi. Bann vaksin ki pou donn zot, se swa Pfizer ou Moderna. Pou tou bann personn ki lao 18 an e ki finn fer so premie booster dose 4 mwa de sela, zot eligible pou fer zot deziem booster dose. Tou bann personn ki zot pe vinn fer zot vaksin pou deziem booster dose, zot bizin amenn zot kart vaksinasion avek zot kart idantite e zot kapav al dan nou 12 sant de vaksinasion. Si enn personn inn fer vaksin Johnson and Johnson, so premie booster dose, ki inn fer Sinopharm, ki inn fer AstraZeneca, ki Covishield, zot pou gagn Moderna ek Pfizer pou zot deziem booster dose. Tou bann personn ki inn fer zot premie booster dose e inn gagn COVID, zot kapav fer zot deziem booster dose apre 40 zour. Ziska zordi, 12 131 dimoun finn resevwar zot deziem doz booster. Parmi zot, ena bann vie dimoun ek bann dimoun ki travay dan domenn lasante kouma Zouber. Li bon pou noumem, vi ki nou dan departman e nou pe travay avek bann dimoun, petet zot malad, zot mem zot pa kone. Minister Lasante ek Bienet pe rekomann bann dimoun ki ena 59 an ek plis, ek osi bann dimoun ki ena bann komorbidite, fer zot deziem doz booster dan enn bann sink lopital rezional dan pei. Inn preske 7 er 14, nou koz lor labox dan enn ti moman, me avan sa, enn reklam. Mo ti pe dir ou dan tit, bann boxer morisien Richarno Colin, Jordi Vadamootoo ek Jean-Luc Rosalba inn gagn zot premie konba yer swar dan bann Zwe Commonwealth dan Langleter. Sa trwa Morisien la inn ainsi kalifie zot pou witiem de final. Nou get bann tan for sa trwa match la. The 29-year-old faced former Commonwealth bronze medalist Louis Richarno. Lespwar repoz lor nou bann boxer ki'nn bien antam sa bann zwe la. Chez les moins de 64 kilos, Richarno Colin inn dominn so adverser Tom Frame de Jersey sur le score 5-0. Colin of Mauritius, but found it tough going in the first two rounds. Richarno Colin pou afront Colin Lewis de Guyane en huitième de finale demin. Jean-Luc Rosalba, chez les moins de 80 kilos, inn gagne par walk-over. So adverser, Ghanéen Shakul Samed Pankav, dispit sa konba la apre enn kontrol antidopaz. Jean-Luc Rosalba pou afront an witiem de final Britanik Sean Lazzerini. Jordy Vadamootoo inn valid so tike pou witiem de final. Li'nn gagne 3 a 2 fas a Bank de la Repiblik de Kiribati an Oseani, chez les moins de 67 kilos. Prosin defi Jordy Vadamootoo se afront Galwa Lone Croft pou so deziem konba mardi prosin. Killeen, big following in Mauritius, and they'll be hoping that this year he might be among the medals. Yer, dan Lasanble Nasional, Finance Miscellaneous Provisions Bill inn vote avek amannman. Sa proze de lwa la ena pou obzektif met an ev bann mezir bidzeter 2022-2023. Pandan so rezime de bann deba, Minis Finans inn dir ki Finance Bill li esansiel pou tourn paz apre pandemi COVID-19. Sinon, bann travo parlman inn azourne a 18 oktob prosin. Kont randi. Finance Bill ki finn debat yer dan Lasanble Nasional pe amenn bann amannman a 82 lalwa pou permet miz an ev bann mezir ki finn anonse dan bidze 2022-2023. Dan so summing up, Minis Finans finn rapel ki Moris finn sekwe par pandemi COVID-19 pandan 2 an, dou lobzektif gouvernman, dapre li, pou ranfors bann kapasite pei fas a bann sok ekonomik, anvironnmantal ek sosial. Pou Renganaden Padayachy, Finance Bill li esansiel pou tourn lapaz pandemi. Minis Finans dir ki apre kontraksion lekonomi an 2020, bann sign enn repriz deza vizib. La reprise économique se renforce cette année avec un taux de croissance du PIB attendu de 7,2 % du PIB et un PIB à hauteur de 526 milliards de roupies selon le FMI. Presque tous les secteurs de l'économie auront dépassé leur niveau d'avant la pandémie. Minis Padayachy pe prevwar ainsi enn bes to somaz a 7,8 % sa lane la ek enn ogmantasion 30 % dan bann investisman direk etranze. Par ayer, li dir ki bann rezerv pei ti 346 miliar roupi lafin zin, seki reprezant 16 mwa inportasion. Renganaden Padayachy finn osi reponn a bann komanter lider lopozision lor Labank Santral. Conformément au discours du budget 2021-2022, un nouveau Bank of Mauritius Bill et Banking Bill seront introduits dès cette année, en adéquation avec les meilleures pratiques internationales. À cet égard, j'avais indiqué que la Banque de Maurice travaillait activement sur les deux nouveaux projets de loi en consultation directe avec le FMI. Minis Finans finn osi revinn lor bann mezir bidze an faver bann PME pou soutenir sekter konstriksion, moderniz sekter agrikol ou ankor pou soutenir pouvwar dasa bann konsomater. Konsernan CSG Income Allowance, ena 265 235 dimoun ki finn fini benefisie ziska prezan. Apre lexamen an komite, Finance Bill finn vote avek amannman. Provisions Bill number 14 of 2022 be read the third time and passed. Those in favour say aye, those against say no. The ayes have it. Bann travo dan parlman finn azourne ziska le 18 oktob prosin. Deor dan Lamerik, inondasion dan leta Kentucky apre bann lapli toransiel ek bann gro kantite labou ki pe desann, 16 dimoun inn mor dan enn zour. Prezidan Joe Amerikin inn dekret leta katastrof natirel, me bilan de bann mor kapav ogmante ankor malgre travay de bann sekouris. Sinon, 300 dimoun inn sekouri ziska prezan. Nou get meteo aster la, dabor dan Rodrig, ena enn avi fort houl ki pou anviger apartir 10 er aswar azordi ziska 10 er lindi. Dan Moris, previzion pou prosenn 24 er, letan pou plito niaze azordi aswar ek boner demin gramatin avek bann gro lapli pasazer dan lest, lesid ek lor Plato Santral. Demin lazourne, letan pou mi kouver an zeneral avek bann lapli okazionel lor bann oter ek lor bann versan ovan, pou ena divan depi lest ant 30 kilomet er, avek bann rafal ziska 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor brizan avek bann vag 2 met 50 depi sidwes, bann sorti an otmer dekonseye. Soley pou leve demin 6 er 40 ek li pou al dormi 17 er 52. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Madam, misie, bonn sware.